Assalamualaikum konco-konco kedaton hati. Ketemu lagi di vlog iki, konten yang kedua setelah bedah naskah kemarin. Jadi ada konten bincang wayang. Jadi hari ini saya sedang ada di Taman Budaya Surabaya, ketemu dengan Mas Haryo Widyoseno. Beliau adalah guru pedalangan anak-anak di Surabaya sekaligus pimpinan Sanggar Bolodewo. Jadi Mas Rio, ngeten, saya sedang membangun sebuah lab virtual. Artinya ini semacam tempat gitu untuk kita ngomongin masalah wayang. Terutama saat ini saya sedang konsen di pedalangan anak-anak. Dan saya tahu panjenengan adalah salah satu tokoh yang memiliki jasa besar untuk kehidupan pedalangan anak-anak di Surabaya dengan Sanggar Bolodewo. Jadi saya dulu tuh yang paling getun itu nggak sempet sampean pulang. Jadi aku biyen ki setelah lulus SMP langsung ke Solo, dan sebenarnya cita-cita saya yang sampai saat ini belum sampai itu jadi dalang cilik. Rako bercilik ya. Jadi aku langsung gede. Ya itu karena apa ya? Jadi dalang dewasa itu biasa-biasa saja. Nek apik ya biasa, tapi nek elek wah viral. Jadi ngoten Mas yo. Jadi saat ini saya sedang konsen di pedalangan anak-anak. Jadi saya itu sejak tahun 2017 dilalah dipercaya untuk mendampingi adik-adik di Kota Madiun ketika mau festival dalang. 2017 itu saya anggap yes, iki pegawaian biasa gitulah, saya datang, saya ngelatih, tidak selesai. Tapi semakin kesini kok saya rasa ini menarik karena apa ya? Mendidik dalam anak-anak itu gampang-gampang susah. Ya itu tadi, karena wayang itu bukan semata-mata sebagai apa ya? Bukan semata-mata sebagai sesuatu yang selalu berfilosofi, selalu bernilai tinggi. Tapi wayang bagi anak-anak itu adalah tempat untuk bermain. Gitu. Kalau pengen nopo nggih, nyuwun pirsa kalian jenengan tentang Sanggar Bolodewo. Jadi kalau diceritani Sanggar Bolodewo ini mulai ada tahun berapa dan apa yang melatar belakangi berdirinya Sanggar Bolodewo ini? Jadinya awal pengen belajar anak, jadi bukan belajar ya, artinya ngajari dalang itu udah mulai lama. Jadi sudah mulai saya SMA itu udah banyak. Jadi nggak anak-anak, orang dewasa pun ada yang kok delalah ini harus diajari nyekel wayang delalah. Terus begitu saya kuliah dan sebagainya masih untuk mendalami pedalangan sampai terus kerja dan awal kerja saya itu masih membidangi delalah, juga bidangnya kesenian. Terus sering mengirim tim kesenian atau Mas. Ngirim tim kesenian, termasuk di situ ada dalang bocah. Lah, dan berikutnya aku kok jadi kok apa ya? Pengen kok sekali-sekali itu jadi tak ngirim tim saya sendiri gitu. Bukan saya sebagai fasilitator di pemerintah, bukan saya terus menyepelekan ngomong terima nanggap enggak. Ini kok saya pun merasa saya punya aku ya iso wayang. Kok tak pengen dia tanggung jawab. Iya, pengen menyalurkan sih. Iya, saya juga saat saya sudah bekerja itu kok ya arang-arang mayang, ratau mayang. Terus tahun 2000 saya sudah lupa, festival di Jakarta saya ketemu pertama kali saya lihat Pak Muji. Pak Muji mengirimkan timnya. Itu saya kok iso Pak Muji dengan seluruh punya anak-anak kok iso ngantek koyo ngono. Itu jadi saya kayak punya keinginan iso lah yang niru koyo Pak Muji. Ini saya sudah punya keinginan, pengen apa ya Pak Muji. Pulang ke Surabaya beberapa saat kok delalah juga teman-teman saya di Surabaya lulusan dari sekolah seni Universitas Solo, di Solo, ngumpul di sini.
awal-awal mereka juga belum punya pekerjaan, masih Rambutan. masih boro di perpisahan boro di Surabaya. Itu minta aja, ayo gawe anu yuk pengajari anak-anak yuk, dan ya ayo sungguh kegiatan baik. Dan itu sebenarnya awal juga kita juga nggak anu benso anu lomba, juga masih belum ada pikiran itu. Yang diajak latihan itu juga temen anak-anaknya temen. Jadi ada putra-putranya pengrawit ini anak sing anakku aja rono. Awalnya kok ya memang semuanya pengen belajar dalang. Terus lama berjalan terus kita difasilitasi Taman Budaya, kita diparingi tempat untuk latihan, termasuk semua wayang dan gamelannya kita disuruh pakai, memanfaatkan fasilitas Taman Budaya. Itu kita mulai awalnya berapa bocah telu bocah limo latihan wayang nabu sak kenane wis mung isine iso ngajari sampah wayang anu peran sampah terus nyoba ben ora bosen dijak musuhi kancane sing kenal sik. Dulu Mas Bambang Manto ini. Mas mayang sing musuhi Caca ya. Terus lama-kelamaan ada tawaran untuk ikut lomba tingkat awal itu kita sudah lomba tingkat provinsi. Langsung tingkat provinsi. Yo ndelalah mau jenenge wong ndelalah terus pas. Jadi itu kita sudah punya anggota sudah begitu banyak, sudah lumayan banyak, ter 20 anak. Lumayan. Ya itu karena juga ono tuntutan kita mau ikut lomba. Ada lomba tingkat provinsi Surabaya, kota Surabaya ini orang atau jago. Saya ngebel ke dinas pendidikan, Bu kalau saya ikut gimana? Ya serapa kok tapi Surabaya nggak betul apa-apa. Delalah wong lomba ini nggak kiri kantor kudu. Bocahnya Surabaya Suraragat. Itu awal tempat demo tekan. Iya, kita proses, kita cari. Biar gini sekolah anakku sing duwe kawitan gurune Pak kula butuh Swarawati. Sinden kurang duwe iki bocah. Terus iki Pak Rio ikut lomba jalan. Ora menang, lah ora menang apa ya. Jadi kita itu awur-awuran tenan. Jadi awal ini dalangnya 5, pengrawitnya 1. Jadi satu tim itu untuk ngiringi dalang 5. Pengendangnya cilik. Wah, dulu pengendang cilik. Kita pertama ikut lomba itu kita langsung pengendang anak-anak. Orang kan aku tadi kepepet. Arep kecak wong tua aku lembayar iki. Kebetulan kita juga wis duwe potensi anak yang pinter ngendang. Wis dan teman-teman digarap wis iki lah wis apa-apa diwane nih. Garapannya kita menyesuaikan ke kemampuan mereka. Oke. Wis dibentuk wis kira-kira bocah iki dikei materi itu pantas apik budal. Yes, dari nekat itu ya kita awal kita untuk maju memperlihatkan ke masyarakat, ke orang tua, wali siswa itu awal orang menang. Niku tahun pinten Mas? Nah, lihat di tahun piro wis sing karo anu itu. Karo Ajis barang itu ning akhir ya 2004 atau 2005 ya. Orangnya ora. Aku dhewe kan awak dhewe tanggo to ning Guru Kupang. Aku ning gang 16, jenengan gang 14 ya. Jadi aku ki jam sore itu mesti sepedaan. Tekan ngarep omahe sampean ki aku mesti mandek. Mau ngopo? Ndelok gong digantung karo wayang dipasang ning garasi mobilmu ya lho. Aku seneng banget sumpah. Lah, kuwi tak ngen-ngen. Kapan aku iso sinau main, kapan aku iso sinau main. Kuwi dan zaman semono ki Pak Rio itu pendiam banget. Sumpah, di band kan saiki. Saiki ndak pati, saiki ketok liar. Ini dia pun pendiam tenan. Nah, aku dhewe iki tuku rujak ning cedhak kuburan kae gitu, ngarepe kae. Nanti Pak Rio itu dekan. Jalan ini. Ning yo ndak kelakon ngomong-ngomongan, masalahnya jaim. Yo mbok, aku isin jenengan paling yo wis sapa cah cilik itu gado-gado kali ngono kuwi to.
Ning aku ndemen kan di ben ke SD aku sangat mengagumi beliau. Ndemen tumpakane wis poweran kae. Wah, anak-anak ngelibat wae iki Pak Dio iki. Pak Darman berarti. Ya, anake Pak Tarno iki. Tak ngono kene wis. Ning ya kuwi mau jenengan belum lulus dan saya selak pindah ning Sidoarjo. Ya. Dhewe nek mayang andelane Raja Molo. Aku delok ning kae, iku Kupang kae. Wayangnya cek enteng kuwi. Lene apa? Bimo Kridon, wah sang aku delok nanti. Rampung dik ben. Yo kan. Lah napa jenenge? Dan tiba-tiba kaget aku ketika Mas Yo iki ngedekne Sanggar Baladewa. Jadi apa ya? Yo kaget yo getun. Wah, kaget biyen bae. Ketemune iki lho, Aja kowe getun, wong aku sing ngedek iki getun kok. Zaman cilik aku dhewe kok ora nek cilik-cilik ngene iki ngono. Dan kuwi Mas, kuwi sempet ngrubah pandanganku tentang kota metropolitan gitu. Surabaya kan kota metropolis. Setelah Baladewa ngadeg dan Baladewa kuwi menghasilkan banyak seniman anak. Ternyata cah Surabaya kok ya enek sing seneng wayang. Wes saiki nek apa jenenge? Alah, mlaku-mlaku ning Tunjungan Plaza. Kuwi cah cilik-cilik kuwi aja kok nganggo basa Surabayaan. Aja kok nganggo basa Jawa. Basa Surabayaan kuwi wis jarang. Mesti ketemu bocah langsung, lu buk ke situ, sini. Mesti pakai bahasa Indonesia. Jadi kayak nggak mungkin gitu loh anak Surabaya kok seneng wayang. Dan ternyata di tangan jenengan itu dan podcast yang dadi lho. Wah, memang dadi yo kadang. Kalau tujuanku memang yo jenenge ora tujuan yo, kepinginan yo ono kanca-kanca bae. Ora usah muluk-muluk, ya cah-cah yo karo wayangnya wis ben kenal gitu loh. Ya tujuannya lewatnya lewat Sanggar ini. Di Seranan itu banyak ikut kegiatan, akeh melu lomba, yang penting cah-cah iki seneng. Soalnya begitu berjalan tak karo kanca-kanca delok. Ayo ya, nyata iki nek duwe Sanggar apa iki nek ora duwe kegiatan iki Tanpa guna. Ya ora tanpa guna iki. Akeh tuh sing merotoli, artinya jenuh. Jenenge bocah iki mesti terus bosen. Aku mau latihan ngene iki ngopo iki mau latihan bosen seneng ya. Mau latihan bayaran. Makanya sampai sekarang pun awake dhewe iki buru golek kegiatan, mbok kuwi lomba, mbok kuwi pentas apa eksebisi, mbok HWD Solo iki mbok ora ngundang aku daftar dhisik. Karena memang Dengan biaya dewe yes apapun karena memang senengnya anak-anak di situ. Mereka bangga bocahnya mayang ning HWD iki yo anak yang apa ya wis kita wis sing apa jenenge wis sinau belajar dalang misalnya jajal mbok elek mbok apik dikendeli. Oke. Saiki Mas. Nek ngomongke bab metode. Jadi aku udah dikelingan ya, mendidik anak-anak itu seperti menekan bola di dalam air. Kayak jadi terlalu ditekan, bener dicolke bola ini so mendal ngene raine awake dhewe. Lah, saiki nek metodene jenengan ketika pertama ketemu anak-anak, aku yakin pasti jenengan juga menemukan semacam dunia baru di situ. Karena jenengan piye Mas metodene mendidik anak-anak? Katakanlah paling enggak mereka itu bisa antusias dulu gitu. Nek aku lebih lihat ke bocah ya, lagi macam-macam bocah itu betul-betul talentanya juga. Enek sing melu Sanggar iki karena memang disuruh orang tuanya. Enek sing karena kepinginan. Kepinginane dhewe. Ono sing melu sedulure. Jadi macam-macam itu wis kita deteksi dulu. Jadi mungkin bocah sing wis pancen wis duwe keinginan aku pengen belajar dalang. Ya itu sing apa kita apa ya sing iso tren untuk bener-bener piye suluk sing apik, nek nyekel wayang sing apik ngeprak sampai sedetil apa maca naskah pun itu perlu ditenani. Lah itu beda karo bocah sing melu Sanggar karena di papan wong tuane apa melu dulure. Karena mikir iki ya enek.
karena dulure melu ki terus pengen enek sing mergo enek sing kakake melu sanggar opo sing adike ra tau anu ikut kakane biar nek ning taman budaya sekalian yo ngono kuwi. Lah dari potensi lah iku sing di nek sing bocah menilai lu diwenehi ora mungkin to tak wenehi kita beri materi sing abot sing dipadake karo bocah sing wis duwe talent taknya mungkin pikirane dhek iki bayangane iku wis iso mbayangke wah nek mayang iki kudu kaya ngene. Lah sing anak-anak itu sing awake dhewe ngenut mereka. Oke. Jadi enek semacam pendekatan antara pendekatan guru kali bocah. Iki mung kanggo nyawang jane kemana arahnya anak ini. Iya. Poin niku sangat penting. Dan napa nggih? Karena selama ini aku juga punya kegelisahan sebenarnya Mas. Ini saya banyak datang di event-event festival. Kadang-kadang yang jadi sangat disayangkan itu ketika anak-anak dipaksakan untuk mengikuti idealisme pelatihnya. Nah, itu dan kui pun dulu ketika saya pertama kali bertemu dengan anak-anak itu juga menjadi sesuatu yang sangat tak pikir. Artinya aku dihadapkan dengan bocah ini, artinya saya harus siap-siap riset. Sampai saya tanya, dalam senenganmu sopo? Kowe nek suluk senengane kaya sapa? Nanti tak ngono gantian. Karena itu mereka butuh nyaman ketika belajar ya. Jadi apa yang sangat penting itu sebenarnya karena anak-anak itu kadang-kadang sangat kayak istilahnya mudi sing mute gonta-ganti itu sangat diperlukan untuk pendekatan secara hati ke hati. Lah, masalahnya meneh saiki nek aku nggih ngomong ke pengalamanku. Artinya saat ini itu anak-anak sudah sangat milenial. Artinya anak-anak milenial generasi Z ini wis tidak bisa lepas dari gawe, dari handphone. Artinya ruang belajar mereka pun juga bisa pindah ke sana gitu. Kadang-kadang aku enek di sini juga. Masalah ketika aku mulang, aku kaget tuh. Mereka kok iso sabetan sing sebaik itu. Padahal aku di umur mereka, wih gue bisa apa-apa. Bahkan ini lah iki Mas menghadapi bocah milenial sing kadang-kadang laku ini sangat cepat, melayu ini sangat rikat. Ini boleh jenengan. Karena aku mulai awal, iki kok bocah kuwi kabeh iki belajar dhewe, Mas. Mulai sanggar iki enek. Jadi arek-arek iki aku ora ngerti, ketemu sekali, dua kali, beberapa kali itu, loh, kok iki kaya ngene. Tak takoni ngono. Ternyata mereka sering nonton YouTube. Iya. Nah, akhirnya menurutku itu malah ngentengke sebagai pelatih artinya wah lho ora kan dilatih angel-angel lho iso karo kowe dhewe. Nah, tinggal kita mengemasnya bocah kuwi ngono lho. Nek wis pinter ya wis dibener terus ngono lho. Wah, tote wae nek senengane swabet tak kita dorong ora apa-apa nek aku manut sabet aku wae. Misalkan contoh arep tak kowe sesuk tak mayang ning Yojo ning UNY. Senenganmu sabet aku sudah tahu kontennya, tak buatkan naskah sebisa mungkin kekurangan dia ketutup dan kelebihan dia muncul ngono lho. Mau perkara itu juga itu di luar pertimbangan engko nek go lomba atau kan mesti yo nek keseimbangan itu ditoto, tapi karena kita lebih ke menyemangati dia, menghormati selera kok ya kenyamanan dia. Iku yang kita dorong. Wis apalan angel. Nah, wis naskahe mung telung rong lebar wae. Di situ jadinya mereka selama latihan atau selama proses itu mereka juga asik.
Terus teman-temannya pun sing nabui ngerti sing koncone di dapur ngono ki mereka ya wah ini kok anu ngoyak, artinya mereka juga punya Terpacu. duwe selera dhewe. Aku tak ngene engko nek lomba ben dijokno karo Pak Rio. Jadi akhirnya mendorong teman-teman. Dan satu lagi, kalau anak-anak itu paling gampang itu kalau dalam satu kelompok itu ada satu yang menonjol, mesti yang lainnya itu terus nguber. Elu. Mereka berusaha untuk dalam satu tim itu mereka harus ngoyak sing Jadi babak. ya jadi kaya saiki Baladewa ki nek sistemnya dadi kaya kampus Mas. Jadi belajar dalam ya belajar kerawitan ya belajar vokal di rotasi itu. Dan itu juga lain nomor iki ya ora sengaja. Dan ternyata kakak nek siji enek sing pinter ngendang, liyane yo ngoyak belajar ngendang. Iki delalah aku terus ajar karo sing mau apa ndelok apa ning belajar takon gurune atau mungkin ning omah wis tuku kendang. Ning berusaha untuk apa ya? Untuk nek pentas mereka itu juga punya kebanggaan. Ternyata anak-anak mindsetnya seperti itu. Begitu mereka dipasang bunangannya yo iso apik. Karena yo berusaha saingan antar ricikan itu kayak api-apian ngono kuwi. Dan untuk kelas anak-anak itu sing tak rasakne ketika pertama kali aku nonton Baladewa live kuwi ning Jakarta ketika aku juga mendampingi kontingen Jatim. Sing saka Madiun maksudnya. Wah, kuwi nyawang basa iki cah semono-mono kuwi tabuhane nek mung saron kintilan wae kalau bilang keleleng ngene wis mboten dipikir. Iya, karena yo itu Mas, ternyata mudah ya, jadi gampangnya bocah karena itu tinggal apa ya, pelatihnya peka untuk menangkap apa kita seperti awake dhewe dadi wong tuane iki Bakat juga bombong bocah ya. Soalnya rata nek sekarang bilang bakat. Mungkin sing ning Baladewa sampai sekarang itu sing bakat itu ora nek 50% Mas. Jadi sekarang kita ada 45 anak itu yang punya bakat dalang itu separuhnya ra enek. Oke. Jadi sing gawene tuku wayang ning gawene ning omah dolanane wayang itu dan sekian anak itu separuhnya itu enggak ada. Paling mau cah 10 cah 5 itu sing pancen seneng wayang tenan itu sedikit sekali. Jadi lho. Poinnya iki timbang kemampuan, kuwi luwung kemauan. Betul. Iya. Dan aku sangat termotivasi nek nyawang bocah-bocah Baladewa. Artinya niki ku wow. Ketika saya diberi kesempatan untuk mendampingi adik-adik di Kota Madiun saat ini masih di Madiun sana. Itu sebisa mungkin aku juga meneh pengertian, artinya dalang kuwi bukan semata-mata profesi sing kanggo golek duit. Itu saya sangat menghindari. Jangan sampai adik-adik saya punya pemikiran bahwasanya aku pengen bikin dalang, pengen iso bangun rumah gede, pengen iso duwe joglo, duwe gamelan wayang akeh, nek iso bojone akeh lah, itu kan salah gitu. Jenengan mung siji mboten wonten kalih gitu. Ora iki separuh joge. Oh iya. Jadi makanya aku duwe keinginan kapan-kapan ya iki profesi yang pengen tak tekuni, dan aku tuh menggali dari siapapun, dari panjenengan, mungkin lain waktu dengan Pak Muji di Satotomo, dan saya sangat kagum dengan dunia anak-anak itu. Karena apa ya Mas? Termasuk ketika gawe naskah. Wah, kuwi nek gawe naskah anak-anak itu lebih sulit menurut saya daripada bikin naskah untuk saya sendiri atau untuk teman-teman yang lain, teman-teman yang pengen dewasa, karena sangat hati-hati sekali. Podo-podo lakon yang bertemakan pendidikan, Dewa Ruci, adegan Brotoseno bertemu Dewa Ruci itu masih sangat jauh untuk anak-anak, karena kemampuan imajinasinya belum sampai. Apa mosok iso wong duwe kembaran kayak cilik semene, kan nggak mungkin. Nah, ini Mas Rio ketika menyiasati naskah untuk anak-anak, terus mungkin aku diri berusaha memposisikan, begitu aku buat naskah, berusaha memposisikan aku ini koyo seumuran mereka.
tak eling-eling zaman aku cilik. Nek aku kon mayang iki mesti kon ngapalke males. Terus apa iki jenenge cerita banyak sing bulet ngono ki ora mudeng. Lanturan akeh ngono pegah kon maca pegah. Mungkin karo bapak sing entek zaman aku itu dituliske bapak. Aku mau maca gak? Lah itu berusaha apa ya aku ning anak-anak tak apa ya imajinasi itu ya tak rupake kaya bocah-bocah kuwi apa sing kira-kira nyandak dibayangke tak sesederhana mungkin. Aku juga punya duwe apa jenenge diuruci ya menanggarap tapi yo berusaha tak sesederhana mungkin. Kira-kira mereka kalau ngomong tuh enggak gak nek nyritake iki gak kangelan iki apa to jane tawon gomono nah itu angel banyak hal-hal yang apa sing ora tak sing kira-kira bocah kangelan itu enggak tak pakai. Termasuk juga anak-anak sing dulu orang dibakat. Nek sing dibakat mungkin sithik-sithik sing nyantok. Ya, Sing orang dibakat iku babar blas iku ora mesti dikon nyeritake wayang ngono iki jane malah ora dong cerita wayang apa itu malah banyak akeh apa ya gawe lakon awur-awuran di situ. Jadi dia nek tau gawe jenenge gareng sunat barang ngono iki ya mung gawe lucu-lucuan karena memang sing dalang ra lan jenengan ora dong tahu gawe naskah sing apa kae? Sing wayang kartun kae? Angry Bird terus apa nih jenenge? Barbie lho kan? Iya. Apa kae? Apa nih? Karena memang iya kuwi aku gak gelem dalang. Anakku dhewe kuwi anak wedok. Aku gak gelem dalang. Wis tak gareke wayang Angry Bird. Lagi gelem. Lah berarti yes ya gaweke naskah Angry Bird. Aku gelem dalang iso kata wayangnya Barbie ya Pak. Ya gawe wayang Barbie apapun. Tapi ya namanya anak-anak nanti sekian perjalanan nanti selera itu berubah. Mereka sih begitu sering putih lihat kakak-kakaknya mas-mas iki nek wayang mbak-mbake. Itu ya wis diarahke iso ngono lho. Nah sesuk meskipun ya tahapannya masih sederhana ya. Saka yang ribet jadi timun mas ya, terus jadi apa jenenge? Jadi duwe keong mas. Tetep pelan-pelan ya. Bocah digeradak mesake sing nglatih mesti ora apa jenenge? Materi enggak tersampaikan. Bocahe kemungkinan nutung. Ya. Nah, Oke, saiki sing pungkasan Mas. Pesan-pesan untuk adik-adik sing yo mbuh didelok mbuh gak wong yo isih 15 sing subscribe channel kuwi. Pesan-pesan Mas kanggo adik-adik dalang cilik. apa ya pesene ya? Iya wis digeluti wae lah. Tetep apa ya? Tetep berlatih tenang. Wayange dienggo seumuran anak-anak ojo dipikir banget itu dadi bentuk kesenian, dienggo dolanan. Nek ning omah selo liyane ya saiki ora mungkin do nyekel dipaksa nyekel mesti do pengen nyekel HP. Ya, Sambene nyekel wayang, dolanan wayang. Dan iku dienggo alat dolanan. Perkara sesuk arep pinter dadi dalang terserah. Oke, mau ikut Pak Pelatih. siap. Oke, cukup semanten sik. Jadi sampai ketemu di bincang wayang selanjutnya. Mbuh sapa sing dadi pembicarane. Tapi sing jelas hari ini saya mendapatkan pelajaran sangat banyak sekali, terutama untuk adik-adik yang sinau mayang. Jadi kemampuan itu kadang-kadang nomor sekian. Yang paling utama adalah kemauan. Seperti apa yang dikatakan Pak Rioni tadi.